Parlamentu Nasionál husu governu atu reativa merkadu tradisionál iha fronteira. Bankada CNRT liuhusi intervensaun polítika deputadu Romeu Moisés husu governu atu reativa merkadu tradisionál iha fronteira, nune'e bele fasilita sidadaun husi nasaun rua, Timor-Leste ho Indonézia, ne'ebé hela besik iha área fronteira. Deputadu ne'e afirma, governu asina ona akordu zona merkadu livre, hodi bele reativa atividade negósiu iha fronteira. Reativa fila fali merkadu tradisionál, liuliu munisípiu tolu, Oekusi, Bobonaro, Covalima. Agora daudaun atividade tranzasaun ilegál kontinua la'o maka'as iha fronteira. Oinsá ita atu prevene no kombate? Husu ba governu atu komunika no koordena governu Indonézia. Parte ida-ne'e mós, husu mós ba prezidente autoridade munisípiu Oekusi, Bobonaro, Suai, atu ita-boot sira reativa fila fali merkadu tradisionál. Segundu pontu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa dehan, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Asuntu Ekonómiku, servisu hamutuk ho entidade relevante sira atu halo jestaun di'ak ba implementasaun loke merkadu livre iha zona fronteirisa. Halo ba jestaun di'ak ba ita-nia fronteira. Diskusaun la'o ona manas para haree kestaun ida, señór deputadu foti. Iha mós objetivu husi reativa merkadu tradisionál iha fronteira ne'e, mak atu prevene no kombate atividade tranzasaun ilegál iha área fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.